аралашу сараһы гына түгел, быуаттар аша һакланып килгән рухи ҡомартҡыбыҙ да. Уның менән бергә бит башҡорт халҡының тарихын һәм мәҙәниәтен дә өйрәнәбеҙ. Тап ошо маҡсат менән Мәскәүҙең иң бәләкәй башҡорттары өсөн махсус башҡорт теле дәрестәре асылды. Был түңәрәктә 2 йәштән алып 6 йәшкә тиклемге ҡыҙҙар һәм малайҙар шөғөлләнә. Бәләкәстәрҙең телмәрен нығытыр өсөн иң тәүҙә махсус күнекмәләр яһайҙар. Һуңынан инде башҡорт телендә төрлө уйындар уйнала, яңы һүҙҙәр үҙләштерелә, дәрестәр күңеллерәк үтһен өсөн йырҙар ҙа өйрәнелә. Әйткәндәй, был түңәрәк бүләк тип исемләнгән мәҙәни үҙәктә ойошторолған. Балаларын был түңәрәккә килтергән ата-әсәйҙәрҙең шатлыҡтары йөҙөнә сыҡҡан, сөнки телде өйрәнеү менән бергә кескәйҙәр үҙҙәренең тиҫтерҙәре менән аралаша, яңы дуҫтар таба. Балалар өсөн башҡорт теле курстары асылыуына белгәс тә мин бик шатландым, сөнки Мәскәүҙә ошондай мөмкинселек булыуы минең өсөн, минең ҡыҙым өсөн ул ҙур шундай ваҡиға. Һеҙ был башҡорт теле дәрестәре тураһында ҡайҙан белдегеҙ? Иң беренсе интернеттан белдем, интернет селтәре аша белдем, һәм мына уҡытыусыны беләм, Резида Бүләканова, ул беҙҙең ҙурҙар өсөн башҡорт теле дәрестәрен алып бара, уның үҙенең бәләкәй ҡыҙы матур итеп башҡортса һөйләшә, ул мына минең ҡыҙымдың йәштәше, шуға күрә шул аралашыу булһын, үҙ тиҫтерҙәре менән аралашһын өсөн, был беҙҙең өсөн бик шәп ваҡиға эйе. Йәштәре бәләкәй булыуға ҡарамаҫтан, ҡыҙҙар һәм малайҙар матур итеп йырлай һәм шиғыр һөйләй. Беҙҙең яңы танышыбыҙ Йософ та дәрестә бик әүҙем ҡатнаша. Мин Йософ, миңә 4 йәш. Һиңә бөгөнгө дәрес оҡшанымы? Эйе. Сәләм! Сәләм! Сәләм итәбеҙ. Түңәрәктең етәкселәре Резида һәм Ләйсән апай кескәйҙәрҙең күңелендә туған телгә һөйөү һәм ихтирам уятыр өсөн бар көсөн һала. Телде үҙләштереү еңелерәк булһын өсөн һәр дәрес ҡыҙыҡлы темаларға бағышланасаҡ ти улар. Резида апай, мына һеҙҙең башҡорт теле дәрестәре булдырыу идеяһы нисек килде? Ул идея менән беҙ бик күптән яна инек. Был предстала өлкәндәр өсөн беҙҙең курстар эшләй 3-нче йыл. Беҙгә быға тиклем 3 йыл буйына помещение булмау ғына тотоп килде. Мәктәптәрҙә балалар 7 йәшлән ғөмүмән шөғөлләнә башлайҙар. Беҙҙе был класска һеҙҙең 3-4 йәшлек балалар килә бит инде. Мына һеҙ уларҙың иғтибарын нисек яулайһығыҙ, ылыҡтыраһығыҙ үҙегеҙгә? Эйе, мәктәптә 7 йәштән башлайҙар. Дәрес тип тә әйтмәҫ инем, беҙҙең был түңәрәк тип атайбыҙ инде, был дәрес тип түгел, 90 йәштәге балалар. Балалар баҡсаһында шул уйнайҙар. Беҙ ошо уйындар, йырҙар, башҡортса йырҙар, бер сыйыфта бәләкәй шиғырҙар аша иғтибарҙарын яулап, алайырһы артабан эшләргә тип уйлайым. Бындай ҙур ҡалала ла туған теле өсөн өҙөлөп тороусы, уның үҫешенә көс һалыусы, ә иң мөһиме, йәш быуында ла телгә ҡарата мөхәббәт тәрбиәләүсе кешеләр булғанда, телебеҙ бер ҡасан да юғалмаясаҡ. Һис шикһеҙ, был бәләкәстәр оҙаҡламай башҡорт телен һыу кеүек эсәсәктәр, ләкин телде өйрәнеү бер ҡасан да һуң түгел. Дуҫтар, һеҙ башҡорт телен беләһегеҙме?